Madainn mhath dhuibh, 's e Eòghann MacEòghainn a th' ormsa agus an-diugh tha mi a' dol a leughadh Biorachan Beag agus Biorachan Mòr dhuibh. Tha dealbhan ann agus bha iad air an tarraing le, oh, sin car duilich. Emily Dhòmhnallach, Cape Breton fhèin. So, 's e seann sgeulachd a th' ann am Biorachan Beag agus Biorachan Mòr. Agus an tionndadh seo, 's ann bho Mhìcheal MacBrayne, Baile Sheumais, Siorramachd Victoria a thàinig e, agus, yeah, 's e seann sgeulachd a thug na Gàidheil leotha nuair a thàinig iad fos an seo o chionn còrr is 200 bliadhna. So, yeah, tòisichidh mi co-dhiù. A bheil sibh uile ga fhaicinn? Okay. Chaidh Biorachan Beag agus Biorachan Mòr a-mach dhan choille a bhuain cnothan, ach mar a bhuanadh Biorachan Mòr, dh'itheadh Biorachan Beag. Okay. Chaidh Biorachan Mòr far an robh an tuagh. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an tuagh. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh tuagh a ghearras slat. Slat a ghabhas air Biorachan Beag, gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars an tuagh, "gus am faigh thu clach a leigheasas mi, a leigheasas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh a' chlach. "Càit a bheil thu a' dol?" ars a' chlach. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars a' chlach, "gus am faigh thu uisge a fhliuchas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh an t-uisge. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an t-uisge. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars an t-uisge, "gus am faigh thu fiadh a shnàmhas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh am fiadh. "Càit a bheil thu a' dol?" ars am fiadh. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars am fiadh, "gus am faigh thu gadhar a ruagas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh an gadhar. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an gadhar. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh gadhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars an gadhar, "gus am faigh thu ìm gam chasan." Oh, goodness. Chaidh Biorachan Mòr far an robh an t-ìm. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an t-ìm. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh ìm do chasan gadhair, gadhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars an t-ìm, "gus am faigh thu luch a sgrìobas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh an luch. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an luch. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh luch a sgrìobas ìm, ìm do chasan gadhair, gadhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." "Chan fhaigh thu mise," ars an luch, "gus am faigh thu cat a ruagas mi." Chaidh Biorachan Mòr far an robh an cat. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an cat. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh cat a ruagas luch, luch a sgrìobas ìm, ìm do chasan gadhair, gadhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a leigheasas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan. "Chan fhaigh thu mise," ars an cat, "gus am faigh thu bainne, gus am faigh thu bainne dhomh. Bhàn, bhàn, o thall." Chaidh Biorachan Mòr far an robh a' bhò. "Càit a bheil thu a' dol?" ars a' bhò. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh bainne a gheibh cat. Cat a ruagas muc a sgrìobas ìm, ìm do chasan gobhair, gobhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a ghleusas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag, gus an sguir e a dh'ithe, gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan. Chan fhaigh thu bainne uamsa," ars a' bhò, "gus am faigh thu sop, gus am faigh thu sop dhomh. Bhàn ghille thall o thall." Tha mi feumach air uisge. All right. Chaidh Biorachan Mòr far an robh an gille-sabhail. "Càit a bheil thu a' dol?" ars an gille-sabhail. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh sop a gheibh bò, bò a ghleodhas bainne, bainne a gheibh cat, cat a ruagas muc, muc a sgrìobas ìm, ìm do chasan gobhair, gobhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a ghleusas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan. Chan fhaigh thu sop bhuamsa," ars an gille-sabhail, "gus am faigh thu bonnach dhomh. Bhon bhean-fhuine thall, bhon bhean-fhuine, bhon bhean-fhuine o thall." Chaidh Biorachan Mòr far an robh a' bhean-fhuine. "Càit a bheil thu a' dol?" ars a' bhean-fhuine. "Tha mi a' tighinn a dh'iarraidh bonnach a gheibh gille-sabhail. Gille-sabhail a bheir sop dhomh, sop a gheibh bò, bò a ghleodhas bainne, bainne a gheibh cat, cat a ruagas muc, muc a sgrìobas ìm, ìm do chasan gobhair, gobhar a ruagas fiadh, fiadh a shnàmhas uisge, uisge a fhliuchas clach, clach a ghleusas tuagh, tuagh a ghearras slat, slat a ghabhas air Biorachan Beag gus an sguir e a dh'ithe nan cnothan." Chaidh Biorachan Mòr don tobar, don tobar leis a' chriathar. Ò, tha sin ceart. Bearach ann, gabh mo leisgeul. "Chan fhaigh thu bonnach bhuamsa," ars a' bhean-fhuine, "gus am faigh thu uisge dhomh às an tobar leis a' chriathar." Chaidh Biorachan Mòr don tobar leis a' chriathar, ach mar a thionndaidh e dh'òrdaich e, chaidh fiadh seachad, agus thuirt e, "Suath coinneach ris, suath coinneach ris." Shuath Biorachan Mòr coinneach ris a' chriathar, ach mar a thionndaidh e dh'òrdaich e, chaidh feannag seachad, agus thuirt i, "Suath poll bog ris, suath poll bog ris." Shuath Biorachan Mòr poll bog ris a' chriathar, ach mar a thionndaidh e dh'òrdaich e, chaidh faoileag seachad, agus thuirt i, "Suath cridhe ruadh, suath cridhe ruadh roit ris, suath cridhe ruadh roit ris." Shuath Biorachan Mòr cridhe ruadh roit ris a' chriathar, agus rinn e dìonach air. Thug Biorachan Mòr an t-uisge don bhean-fhuine agus thug ise dha bonnach. Thug e am bonnach don ghille-sabhail agus thug e dha sop. Thug e an sop don bhò agus thug e dha bainne. Thug e am bainne don chat agus ruaig an cat a' mhuc. Sgrìob a' mhuc an t-ìm, thug e an t-ìm don ghobhar, ruaig an gobhar am fiadh, Shnàmhas am fiadh an t-uisge, shlug an t-uisge a' chlach, leigheas a' chlach an tuagh, gheàrr an tuagh an slat, agus nuair a ràinig e far an robh Biorachan Beag, bha Biorachan Beag an dèidh sgàineadh leis na dh'ithe dhe na cnothan. Ò, blùsg. Sin agad e. Uill, tapadh leibh gu mòr. Seo agaibh Biorachan Beag agus Biorachan Mòr, agus tha mi an dòchas gum bi latha math agaibh. Beannachd.